Kokang MNDAA laknak hpe hpung gaw mung masha ntsa adip arip up hkang nga nna, shinggyim ahkaw ahkang tara tawt lai ai lam ni galaw nga ai lam, Kokang up hkang kata na mung shawa ni tsun nga ma ai re. Grai grai mazut ai, jahkrit shama ai, lama ma nga jang mung, mare kata na masha ni hpe atin tama shangun ai, dai baw ni galaw ai, lai wa lai sa machyoi hkye jep ai, dai bungli galaw, dai hku byin taw, shanhte mahtang hte grau, ana sha ni hta grau sawng taw, dai hku byin taw na nga. Madung gaw shanhte gaw shinggyim ahkaw ahkang hpe hkungga la ai le i, shinggyim ahkaw ahkang hpe hkungga nna, ndai shinggyim nau na myit hte mung masha ni hpe up hkang woi awn yang gaw, grau manu ai rai nga, mung masha ni ra sharawng ai mung dai re. April 12 ya shani, Gut Hkai Kawng Hka mare na kawa la langai hpe, Kokang MNDAA ni sat makoi tawn ai moi mang hpe, mare masha ni sa mu ai re. Kokang MNDAA sat kau ai dai kawa la gaw, asak 34 ning salang Zau Seng rai nna, shi gaw myit nau n kring ai wa re, shi gaw kanu dinggai hte kasha asak 10 ning npu ma lahkawng ngam kau da ai re. Ndai lam hte seng nna, ginra masha ni gaw, seng ang ai Kokang MNDAA salang ni hte sa hkrum shaga wa ai ten, Kokang maga jep san ai kaw lata lai mat nna, si mat ai lam ntsa lam sagawn chye lu wa ai lam tsun ai re. Bai nna, Kokang MNDAA maga si mat ai wa nta masha ni hpe sum machyi gumhpraw n lu wa ai nga tsun ai lam, ginra masha ni maga tsun ai re. Ndai gaw, jep gaw n byin ging ai bungli rai nga ai, tsun yu gaw, kaga, shanhte hte gap hkat ai lam na hpai ai masha mung n re ai, hpa mara n lu ai mung masha hte re majaw gaw, shanhte mung masha langai mi a asak hpe du sat, yam wa ngai zawn dai hku machyoi sat na, lit n la ai baw gaw, galaw baw hpan man re le ye. Bai nna, shanhte ya ten gaw, anhte gaw yu shanhte hte rau nna laknak hpai hpung lahkawng ni hte nga ra, ahkying ten rai nga gaw, shanhte dai hku mung masha ni hpe shingnum lam n lu jaw ai nga jang gaw, anhte gaw kadai kaw shingbyi nga, dai langai mi, bai na langai mi gaw, ndai hku byin wa marang e, anhte gaw yu Kokang ni tawt lai ai mara hpe anhte ni shanglawt asuya hpe tang madun ai, shanglawt asuya ni mung lit nna hparan ya ai, dai hku, dai tsun ai ni byin ai nga jang gaw, anhte mung masha ni kata gaw nga yak ai le i, dai hku. Kokang MNDAA maga ya na zawn mung mare masha hpe rim adup ai lam, lata lai nna asak si sum hkrum ai lam, tara nlang majoi kap sat kau hkrup ai mabyin ni, Gut Hkai, Kawng Hka, Humin mare ni hta sha byin nga ai n rai, Kokang up hkang kata Muse ginra, Munggu ginra ni hkan mung dai zawn byin ai lam ni nga ai lam ginra masha ni tsun ai re. Munggu ginra hta gaw, Kokang maga ginhka ginrang rai up hkang nga nna, mung masha ntsa adip arip galaw ai lam ni mung nga ai lam ginra masha ni tsun ai re. Mawa ndai ni up hkang ai gara wa mung, mung masha ni gara wa mara sharawng grau gara mung mawa tsun ai hte hte, ya chye grau mung masha ni grau nga yak, ya teng grai nan daja lana byin ai, masha ni tsun nkau mi kadai mung tsun ai le i, mawa wa up hkang jang chye grau myen hta grau sawng ai nga tsun ai, amyen hta grau sawng ai ga rai nga, amyen hte gaw, naw tai pyin, naw bawng ban ga nga yang pyi myen gaw naw hkraw ai, mawa gaw ndai nga jang dai hta re. Nang gat hkan e tim mawa ndai ni grai shalai ai hku gaw nga ma ai law. Ya gaw anhte mungdan rai sai nga zawn zawn rai na, pai su pai nai hte, dai hku mung sha dip lu dip sha ka rai nga ai. Mawa shada gaw bai makawp maga hkat, bai gru madi hkat, o, anhte sam mawa palawng, asam palawng ni, Jinghpaw maru lashi ndai zawn re ni hpe bai dip sha, ya yu yang gaw lu myu hkoi sha ka rai nga ai. Munggu ginra hta sha lai wa sai March shata hta Kokang MNDAA gaw sanat majoi gap shadam ai majaw, asak 10 ning grup yin ma kasha langai mung asak si sum wa ai rai tim, de a matu lit la ai lam hpa mung n nga ai nga ginra masha ni tsun ai re. Dai sha n-ga lai wa sai February 17 ya shani mung, Munggu ginra kata hpyen yen machyu nga ai shara hta Kokang MNDAA sa wa nna, dai hpyen yen ni hpe sa gawt shale kau ai lam byin wa sai re. Bai nna Kokang MNDAA gaw shanhte u madu nga ai shara ni hta, mung mare masha ni hpe laja lana rim jep ai lam ni, laja lana hpyen lahkawn ai lam ni galaw nga ai sha n-ga, mara kata mung masha hpe rim mat nna, jep joi ai nga, atup zingri shalai, lata lai nna asak si sum hkrum ai mabyin ni lang hte lang byin nga ai lam ginra masha ni tsun ai re. Ndai lam mabyin ni hte seng nna, Munggu na Kokang up hkang salang ni kaw sha n rai, Kokang MNDAA tsun shaga lit nga ai ni hpang de, KNG shiga dap kaw nna hpung matut ai rai tim, hpung n hta ai re. Lahta Sa mung ginra hta Kokang MNDAA gaw mung masha ntsa shinggyim ahkaw ahkang tawt lai ai lam ni, mung masha hpe mara kata rim zingri atup abyen ai lam ni, sat kau ai lam ni lai wa sai shaning hkan mung lang hte lang byin wa sai re. Ana shin hpe n ra na he, ana shin hpe jawm ninghkap ai teng gaw, shanhte mahtang ana yu bai yu wa yang gaw, n kaja, shanhte gaw laknak hpai ai ni re, mung masha ni gaw laknak n hpai ai ni re. Dai rai majaw gaw, mung masha ni hpe woi awn chyalu ma ahkying aten hta, ndai shinggyim ahkaw ahkang hpe, shinggyim ahkaw ahkang hpe hpung la ra nna, shanhte ni woi awn yang gaw, grau kaja ai, ngu na, shanhte gaw dai hku ra sharawng ai ga rai nga ai. Lai wa sai 2023 ning, 1 kaman 2-7 operation majan masing hte Lahta Sa mung Sinpraw Tingtung daw yawng, Kokang up hkang tawn sai rai nna, ya ten Kokang a up hkang ladat hte mung masha ntsa kanawn mazum ai lam ni hte seng nna, ginra mung mare masha ni tsun dinglun ai lam ni law law rai nga ai re.